Hai, appíng ésala dopé aila dopé. Odokké dekki kam video bimanamé silo. Ajjoko Durga Puja kaman tela ajjoko video ko appíng kolopé bombidung. Aipé Durga Puja sé mépola gídung, pédong sin mémang, tani sin gínam sin yongmang. Édémíng katé patéla ajjoko gíman tela nolu kolopé dektin ki kam video bimanamé émpila silo ajjana video ko bonai pamna gílenné. Pédong odak émpila gomsin kéntéga ko kaman tela gílendung. So, édíko tani gídoji appíng kalík polai. Aipé kangkan kangkan pé Durga Puja mandap kídídém hojai tagamdak. Édémíng kangkolo ajjoko gílendung. So, tani tani légísok sokko kamadopé sima gídung, ajjoko pédong ongasudung, pédong ongasulai gídusung séddíko lubi lamang. Karon Durga Puja émyémla appíngé mépola gíledak. Émpil odok mépung koki ngosin kéntéga ko gílen gíla so video ajjoko bonaidung. So appíngé like, comment, share pénamdé mitpan suka. Ngo video dékko bimapé dungai, karon ngok channel sé ajjoko password problem na lock na dungai. Émpila video dém upload langkumapé dungai, mane yoka. So appíngé ngok video sém kanggela share, like, comment, subscribe pénamdém mitpan suka. So mépola appíngé Durga Puja kaman kolok lang junai sé aipé kangkan kangkan dopé Mising dress ém bulum malíktak Durga ma bulum. So kaman kolo gímapé duyoka. So silokké Durga Puja sé aipé inut mang, émpila gomsin aipé tani gíla mépo mangana kaman kolo, gíman kolo, doman kolo gíkandak. Aru kangkan kangkan pé dopé doan restaurant émsin bonaidak, édém bulum sin tongkan bipé. So appíngé kabilang channel sém subscribe bilang, share bilang, odokké mépo longé émna appíng so gígoman gela ajjoko ngosin silokké video sém bojeko araipé bonai gemang, karon pédong wadu émpil. So silok video dém sin ngo so gol mopé bomna madu. So appíng Mising régam irui sa aipé.